ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo itaalawas ana pauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agluto kanto iti kanon dagiti agmula iti bangkag. Manumanin a tao ti ilutuan, nanang. Saan ko nga mo no manudang umay agmula? Umay kanto mangyag iti danom, ang mga nuada makainom. Day tamanin umay mamalon iti danong. Anya nga rod ngay, sikat yadda dito'y balay, iso as sikat ti mamalon. Ay, nagrigat ti biyag ti balasang iti away. Agluto iti kanan ti agmula. Mamalon iti nagtrabaho iti bangkag. Aglaba iti karayan. Apay akas ta ti saom, anya ti kayat mo. Ha, nagmadi ti biyag dito'y away. Kayat ko ti mapan iti syudad. Syudad kunam. Di ka kadi mabutang iti ibagbagada nga adda kanu soldado kan rebelde ijay syudad. Italaang siguro, ngam awan tunday tananang. Unak mi siya klaang taglaba dito'y karayan. Adda kamit gayam dito'y karayan nga aglablaba, Melba. Nasapaak, tanapudot ti agsampay no nangaton di init. Di ka kadi masikuran itibiyag dito'y away? Apoy ko mamasikurana. Dito'y taanayanak. Dito'y tamat ngagnad. Di mo kadi kayat ti mapanmat ijay syudad? Intag trabaho ijay. Barang adda makasirpat kada taga syudad. Ha? Kayat mo asawan? Agbirok ka iti mga sawa kan kay di syudad? Saan matkit di? Ngam no adda mailawan at taga syudad. Apay kat din asaan ngay? Ado ka numot ti rebelde ita iti syudad. Iso nga imadumot ti soldado. Anya kung matikabutan mo? Soldado kan rebelde ti Agrinupa. Saan ada tayo? Oh, nakaumay ka mat friend. Anya ka diti may paiko kan ka. Awisan ka, kamapantay jay syudad. Syudad? Anya ko mati aramidan ta ijay. Inta ang birok iti trabaho na. Nagmaditag yan dito'y away. Apay ko maamadi ako nam. Narigat iti syudad. Gatangam amin. Nagbasit asilid. Nagnin ati abang. Ngam no ada trabaho na, ang sweldo na. Ngam dito'y, awan sweldo na. Agpanunutakpay. Kan agpakadaakpay kadagiti dadakkel ko no anya ti kunada. Ipalawag mo kadakwada nga agsweldo ka, no addan trabaho na ijay. Apay nga gimimpaki ka. Saan ka diya saan ka pinalubusan, taado ka no timakan nigid nga da ijay syudad. Nanang, may saak a sibilyan. Didak an-anuan dagiti rebelde, wenno soldado. Natangken na talaga ti ulom. Kasano no kasla ijay maraway nga adda mapasama ka rin nupak. No addaman mapasamak arin nupak, agawidak dito'y nanang. No apay mo't nagsadot ka dito'y away. Kasla saan ka taga-away? Kay kayat ko ijay syudad, nanang. Mano atawan ang nagyanak dito'y away. Dito'y away, uray awan kwartam, agbiag ka, tado ti maala, abulong amadengdeng. Ijay syudad ngay, ada ka dilibre ijay. Hello friend, nakaawag ka mat. Nakaimpake akon, si Kangay. Madamapay la ang timpake. Nagsapa ka matten. Una, tapno masapa ta makadanon ijay syudad. Barang addapay ijay amamok. Pumanaw nga minan, kat sublaten tati silid nga abangan na. Naawan masarakan ta at trabaho ta ijay. Agawid akmat laang dito'y away. Saan ta nga agawid adagos? Awan pa panan na, no di makasarak tantumat lang iti trabaho na. Ay, noon niya launay nga minti pangayatam iti syudad. Ay, nauma akong dito'y away. Barang makasarak ak iti pagswertyan ijay syudad. Kas kumaitian niya. Barang adda makasirpat kanyak at taga syudad. Ha? Ngata? Dito'y kalye lapu-lapu tinakakitaan da iti rebelde. Isungagannad kayo. Yes, sir. Adda kami akanayon iti likodan nyo. Bantayan tayo dagiti namnamaan tayo asarkan, kan paglamanganda. Yes, sir. Kaslawan manan ni Diego. Napanan na kadimanan. Ni, awan mat ngagpaiso, sir.
Ang mga no si Miyasi, idi munag tayo dito'y kalye lapo-lapo. Nagloko na, Diego. Nabayag akayat na ti agbalin a platoon leader. Ngam di namat saysayatan ti aramid na. Bayan niyo, sir. At danto inton madamdama dayjay. At datang dito'y syudad. Inta ijay kalye lapo-lapo. Ijay ti boarding house ti gayim ko. Sigurado ka di nga dabakan ti ijay? Pumano ijay gayim ko, taagawid ijay lugar da. Mabakan dyan ka no ti silad na. Inta nga Ruden, ang mga noda makauna. Binilin ko ijay gayim ko, adata timang sublat iti silad na. Amamom ka di ti landlady? Nakita, hindi na pa nakpimasyar iti na minsan iti gayim ko. Ay, nasayaat nga Rod, no kasta. Napanan ka di balasang mo, kantigayim na abalasang. Mapanda ka no agbirok iti trabaho da ijay syudad. Di da ka di mabuteng amapan ijay syudad. Saan ka di anagulo itan ijay? Day tati imbaga ti kabagyak nga adda ijay syudad. Linapdak, ngam dinak matintaltalag. Agbirok ka no iti napintas agasat na ijay syudad. Ay, ang mga no imbis amayat agasat, ngam gasat amalas ti masapulan na ijay. Kaadwan na ti agtutubo ang maisagmak ijay. Saan kumamat Takasimat ti anak ko. Mapan ka kadimat ijay? Una, ngam apagbiitak laan. Saan ka di alinapdam ti anak mo ako nam? Wen nga Rod, ngam impapilit naman tinagpasyudad. Ay, kaadwan na ngamin amang ipapilit iti kayat na kat maisagmak. Nakapanaw ka din ti gayim ko, nana? Kapampanaw na, tagdardaras ka now. Da kayo ka di timbaga na sumublat iti pinanawan na asiled. Wana na. Nagtulag kami ngamin ano pumanaw. Da kami iti gayim ko ti sumukat. Sige balasang ko. Inkay kitaan ti siled do kayat yo. Nakita ko, nana. Taimayak idi addapay ti gayim ko. Kasta ka de. Malaing kayo nga Ruden. Taitarimaan yun dagiti gargarot yo ijay. Agyaman kami, nana. O sige, ing kami nga rudan. Ay mabit man laang balasang ko. Estudyante kayo ka de. Saan, nana? Agbirok kami iti trabaho mi. Ay husto. Agbirbirok di kabsat ko iti servidora iti restaurant na. At dapay catering service na. Agpaiso ka din, nana? Sa dino abanda? Iti pungto daytoy akalye. Ada ka iluklukat a restaurant ijay. Sige, idisuta pa'y dagiti gargarot ta. Tainta kitaan di bagbagatilan lady. Ang mga nod na makauna. Sige, ibati tangarudan. Tamapanta iti imbaga ni nana si Lina. Si Lina gayam tinagantilan lady ta. Nagsingpot samatan niya. Kastamad ti ko na tigayim ko. Nalakakano akasarsarita. Sapay ko mga ron. Tadapay bakante iti bagbagana a restaurant. Sapay ko mata maswertyan ta. Sapay ti kakaiso na akwartata. Kat intad na akas pauna iti boarding house. Imbagket di ata saan unay anangin na ti sinublat ta asiled ti gayam mo. Oh, Diego. Ti matladawan ti asawam tikit kita am dita cellphone mo. No, da makita ka kayong ingas na iti destino tayo. Saan ko apakawanen? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Anya ko matibasol na, ta saan mo apakawanen ako nam? Tikayat ko asawan, masapol nga aglabas iti dakulak ko. Babaiyem? Anya pa yung masapol nga iparanod ti kinataar. Saan kumamatakas ta, Diego? Maasi ka mat kadag iti babae. Ubing ka ba ngem nagadun ti putot mo, apanay inauna. Sana bali tay malada kanya kanataar. Ngem ti saludsod. Amin da ka di, kat ikikam iti sustento? Ako Jakmat na mo, ti ayanda. Iso nga uray ambisyon mo ti agbalin a platoon leader. Day ta ugalim ti manglaplapad. Ha? Naimbaglaan tawan ti agreklamo kadag iti higher ups tayo.
Nalawa magday ka restaurant. Imbag lakit din ta nakastrukta ka servidora. Agawaan ta ti mangpunas kadagiti lamisaan. Madamdama, ado kano ti umay mangan ditoy. Ada kano pa'y soldado nga umay mangan ditoy. Dakkel ka na ti sweldo ti soldado. Apay ko mano dakkel, nariga ti biag ti soldado. Kasla nakakali ti may saasaka na. Ngam, numaawanan gasat. Dakkel ti maala ti pamilya na. Ay, no siya, jak kaya ti mabalo adagos. Ngam no iso ti gasat. Awan mabalin. Ay, ada ko masoldado ang mailawan kanya. Ay, awan lat di mo sasawan. Daytan, ti kunada arupat kwarta. Uray anya ditan, basta adda magimulak no siya. Adda ito da break. Mabalin nyo ti rumwar. Nga magsubli kayong tladagos dito kampo. Day tati ka na nga uray mi, sir. Ngam saan kayong agkampante. Agridam kayo latta. Tadi tayo amu dagiti kabusor. Tigagdanag, sir. Kanayon kami nakasagana. Sana basta agpasyar ti aramidin nyo. Agsipot kayo, kadagiti nakadidilaw titignay na. Wen, sir. Idaulwak dagiti kakadwak. Di kagdanag. Uy, makitam ka di dagiti umunod. Soldado man. Uy nga rod, nagtagi armas da. Manganda nga ta? Alangan nga may dalang agtugang. Kasit gak man di na ta. Damagak no anya ti order da. Sige, tamapanak mo't iti ayan dagiti daduma. No manganda amin, medyo ado ti serbian tayo. O di nasaya at tapno ado ti customer tayo. Makitam ka diti umasite kabalasang dito ehenta na misan. Wow, nagpintas. Kurso na halat. Pre, puwera ti kayong ingas ni bakat ko, ha? Saan ka di ngayong bagak? Ano kayong ingas ni bakat ko? Saan ko apakawanan? Ipabusoy mon kanyak. Tadamat na asawang. Agaram tado, ha? Kat no asino ti kayat nakadata, iso tinaswerte. Apay ngamin nga agaram kapaylaeng. Katadda na asawang. Di ka nagdamag. Adetan. Sir, ati ti menubok. Oh! Dahito iti order ko. Ading anapintas. Da kayo, sir. Anya mo ti order yo? Agpada kami langan iti order, miss. Okay, sir. Sige nga, Rod. Ano san nyo ba si ti aguray, ha? Kaingas lao na iti asawak. Nagpintas. Kaasyam kumamot day ta babae. Saan mo kumanga inayon kadagiti pinagsangit mon? Ipasigurado kan ka. Agtinagday ta babae kadagiti dakulap ko. Apay asabali ti isang mo, Nataerdi may sa asoldado. di ka sa umitay? Medyo nataangan mo. Amangan no ada asawa na. Sigurado nga ado ti kwarta na day jay. Uray ado ti kwartana, no adda asawa na. Masapul nga ag-practical tayo ita. Ha? Kayat mo, ti agbalin akabit, basta adda kwartana? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Ambisyosa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo ta si madot ni Nicole iti trabaho iti away. Inawis na ni Melba agayim na, kat napanda iti syudad. Nakastrak da nga rod aka servidora iti restaurant. Iti sabali abangir, babaero ni Diego a soldado.
idinto tanasingpat ni Cristobal. Naira na at inaidistinwan da asyudad, kat iti matla lugar apag trab-trabahuan da Nicole kan Melba. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sigurado nga ado ti kwartana dayjay. Uray ado ti kwartana, no addamat asawa na. Masapol nga ag-practical tayo ita. Ha? Kayat mo ti agbalin akabit basta da kwartana? No iso ti pakaginawaan iti rigat. Ngam saan kayo mutunay ang marigrigat Tadamat daga agam gamulwan nyo. Ay, nagrigat nagtrabaho iti daga. Diyak maanusan. Ngam saan anasaya at nga agbalin ka akabit ti adda asawa na. Ay, nagadud itang akabit. Ngam basol dayta, tamay kaniwas iti lintag ti tao, kan lintag ti Diyos. Mabalin ka di man na rumor kami, sir. Nurumwar kayo, saan apasyar ti makagapo. Ingkay agwanawan iti ayan ti pagserkan nga aggapo iti ruwar. Wen, sir. Sana pali. Awan pa'y awag dagiti kakadwa iti ruwar. Masapul nga addalat takadwa ti tunggal maysa kada kayo. Awan ti agmay maysa, tagitay ammo ti mapasamak. Yes, sir. Awan unay ti umadayo. Masapul nga adda kayo, iti na ituding nga oras, nga kaaddayo ditoy. Uy, adamanin kinatayra a soldado. Asit gak adapos. Hoy, saan mo matunay ng ipadlaw magagaran ka nung makita mo umay dito'y restaurant? Inak matladamagan no anya ti order na. Nung madlaw matunay, agdardaras ka magsabat. Awan dakis na, friend. Amo matan ti ambisyon ko. Ti agbalin at taga syudad. Kasano no saan at taga syudad day ta soldado. Kantay ko nakon, amangan no da asawa na. No adda asawa, adamat mistress. Ay, saan anasaya ti agbalin a mistress? Ikagumaak ti agbalin anasaya at a mistress. Tapno syakto, ti kayat na. Ha? Mapanak iti syudad. Kayat mo kadi mo ti sumurot kanyak. Anya ka ti aramidam ijay syudad. At dalamapan ko gatangan. Nalaklakang amin ijay ngam di taile. Kas lamapan matlaeng at ajay ngay pagplitem. Ngam makapasyarak mat ijay. Di mo kadi mapan kitaan ti anak mo. Mapanak to no da kwartak. Awan pa'y ngamin kwartak ita. Sa dino kadi abanda ti ayan ti boarding house da aya. Ijay kano kalila pulapo. Jak pa'y napnapan ijay. Ijay mo't abanda ti ayan ti kabagyak. Kasta ka ne. Sarong karak to ti anak ko. Inton adda kwartak. Talaga ka ding ipaypaysum nga arman ni Nicole as servidora? Mangkita man iti sa bali nga, ma'am. Para kanyak lang ni Nicole. Saan ko man, bro? Kaasimot ni Nicole, kanti asawam. Apay kumakaasid Nagasat nakit niya ata mairanod da iti kinataar ko. Ngam adun ababa iti naglabas kan ka. Nalipatam samatan. Adda batong balan iti dakulap ko no maipapan iti babae. Bro, para kanya kumalaangan ni Nicole. Di mo kadi madlawan na ragsak ni Nicole no makita nak. Sigurado akayat nak na ijay, bro. Ang mga nusi ko gamanin, sa mo panawan. Saan siguro itan? Asawak to no adda tayo dito eh. Asawak mat ni Aida, into nagsubli tayo di lugar tayo. Kidawak man balasang ko, ano ada sa nga iliyo. Dito'y kumasalas, ti pang sa nga ilian nyo. Ay, wala na, matungpal ti pagayatan nyo. Ay, nasaya at nukasta. Nakitak ngamin ni Nicole ang nagpastrot iti sa nga ili na iti silidyo. Sapay, soldado. Ibagak to day takan kwa na, nana. Saan abale, do kabagyan nyo. Ngam do saan yung am-am mo, narigatan. Di tay am mo, no anya ti agda iti panunot da. Pudnot ako na yun, nana. Kan saan nga amin soldado, kat nasaya at ti kababalinda. Huwag balasang ko.
Iso asaan kayo nga agtalag adagos kadakwada. Imbaga ni Nana Selina, nga ijay kanusalas ti pangawatam iti sangaili. Kaya't nasawan, bantayan na kami iti sangaili. Di na kayo mo't siguro bantayan. Nga may mayat ngamin nga agpaiso, no iti salas ti pang sangailyam, saan nga iti silidta. Istrikto ka bakit? Saan ka di nga imbaga di agnagan iti Chris nga umay nakapasyaran? Wan, ngam imbagak asan. Ni Diego ti kayat ko. Natataer. Ngam, kasla na singsingpot mo ti panagkitak ni Chris. Ngam nalaad mat nga rod. Saan ko ang kurso nada? Ngam, nasingsingpot. Saan apresko akas ka ni Diego? At ay bagakan ka. Ket pangasim, taidanon mo kini Nicole. Anya ka di dayjay. Apay asan asika ti mangibaga. Kanayon mat ama kauna ngamin ni Diego, no umay kami ditoy. O sige, ibagam ta dumangagak. Kat idanon konto kankwana, inton makaawid kamin iti dagusmi. Ibagam, asaan ko mga aglawan kini Diego? Adun ti putot ni Diego. Panay inauna. Kuna, kunket. Ngam, adda ka di legal nga asawa na? Adda. Aida tinagan na. Addan putot na kini Aida. Puwera dagiti putot na, iti agduduma babae, iti amin apakay distinwan mi. Nataer ngamin ket, iso nga ado ti maayayo kankwana. Ngam saan nga amin anataer, ket makaayayo ti ugali na. Husto ta kunam, addamot na laad, amayat ti ugali na. Agpaysupay la ti atap ko, nga adda asawa dayjay a Diego. Nakaamamat. Pamadakis dala siguro. Ay da kano nga rod tinagan ti asawa na. Ada kano putot na. Puwera pa'y dagiti putot na kadagiti nagduduma a babae. Damagag tuman kankwana. Masiguradok asaan apud no dagita. Sakbay apa isagmak ka, siguradon pa'y ti amin. Ang mga no agpay sumat ti impadamag da kanyak. Aramidak mat ti amin. Tapno siyak ti pangipaayan na iti amin nga atensyon na. Lipatam kit din, tagdan asawa na. Sayangan ano lipatak? Ay ayatak ni Diego, friend. Kayat mo asawan? Sinong bata mo? Saan pa'y matkit ni? Ngam awan papanan na, no di kasta. Oh, apay analiday ka. Ada ka di parikot, Chris? Indanon mo ka di timbagakkan ka. Wan. Saan mat amamati ni Nicole? Kaawatan, nga agayat iti babaero agayem ko. Pag ko naamat nga agayat, No ti tao, kat di na makita ti madi nga aramid ti ay ayatan na. Kaawatan abulag daytoy, gapukan ayat. bayam, padasak abagbagaan ti gayam ko. Tapno saan ang maisagmak. Ti dumag iti pamagbaga, nasaya ti pagbanagan na. Kasano nga rod no di na tong palon ti pamagbaga. Agbabawin to, ngem naladawan ti amin. Anya ti makunamitan, bro. Masigurado kasumbatan na ko ni Nicole. Ay, addaman nga rod pagsangita mon. Inton mayalis tayo ti destino. Kas kaman lang ng panawan iti murang mo. Unay katamang panawan iti mo rin. Ala, saan ka nga agliday? Adumat dita ti babae, ha? Nasingpat matkit din ni Melba, kan napintas. Ay, katarma mo na, bro. No di ka pa'y lago na, iraman kon. Nalabas ka met. Apay nalabas ako na. Ibagbagak nga rodin nga gunay kan. No makita ti sa bali akadwa tayo. Ay sus, unaanda ka na. Naama, kan nasingpat ni Melba. Agreedam tayo. Adda nakalap ti intelligence, nga adda kanu nalimod a grupo dagiti rebelde. Anya ti kayat dagita rebelde. Bumban tay sagat ida na, sir. Narigat mat abumbaan tayo latay da. Taado ti mairaman a sibilyan. At sagana tayo, no adda madlaw tayo ang nagtagi armas. Siputan tayo ida. Ay, hindi tayo man nga rodin makadiskarte de balasang no kastoy. Agsipsipot tayo man iti kabusor. Dahil tati nakaibaunan tayo dito.
Saan ka tati dumeskarte iti balasan? Ni Sir Man, pasit namin na kita. Saan ang naragsak ti lubong no awan ti kasta? Kasano nga ta? No agtutulag amin dagiti babaya linuklukom ket darupanda ka. Adayo ang mapasamak dayta, tadida agam mo. Sungbatan nakmata na, Nicole. Sungbatan mo ti idardarirag ko kan ka. Maikarim ka di adinak baybayan? Apay kung mabaybayan ka ngay. Napudno ak unay kan ka. Damag ko kat adda ka nun asawam. Di mo papatsyan dayta. Apal dalahin. Adala na kailaw anak anang pikot kanyak. Ngamsaan ko nga ay ayatan. Apay nga rod anapututam no saan mo nga ay ayatan? Kuha, binarteknak. Kat dajay, dyan mo tinapasamak. Kasta ka di? Kat, ikasarnak ka di matlaang? Una, iti amin na simbahan. Basta sungbatan nak, ha? Mabalin ayamat ti kasta. Sinong bata mo, dayjay a Diego? Wen, da kami in friend. Ay, apay adi ka man lang nagpado, anang sungbat kan kwa na. Kas iti ko na. Nailaw anda ka no laang. Di mo amo, no pudno day tang ibagbaganakan ka. Mas padyak ni Diego. Umapal lang ang timang ibagbaga nga addan asawa na. Sapay ko mga rod, tapudno nga awan pa'y asawa na. Patyan nak, friend. Day tatimbaga na kanya. Kan, ingka rin na adinak kanubaybayan. Ay na friend, ado dagiti tao analaing nga agkari. Ngam saan akasta ni Diego? Inawis nak nga rod nga agdate kami inton madamdama. Si kakadi day tamasabat ko, Nicole. Asino day tamang salsalabay kan ka? Adda kayo dito'y syudad, nana? Ada kabagyak dito'y akalye. Uy, sabalin sa mo tinasarakam dito'y syudad. Ni, anyangay kumanana. Kunak ba no trabaho ti mayam dito'y? Ngam apay ngay nga adamot kasin sinalabay mo. Nana, adda trabaho. Servidora iti may sa restaurant. Ah, kasta ka day. Sa dino dito ti pagkaskasiraan niyo. Jay Verde abalay, nana. Day taman niyo. Ah, ay kasta ka day. Mbala, ituloy yu ti agpasyar. Taagawid akmatan ijay away tayo. Sige, nana. Nagturugam idirabii. Apay adi kasi mangpot dito'y upaan taabalay kalpasan ti detyo ka ni Diego. Ay na, friend, saan mon adamagan no sa dino tinagturugan? Ado dita, ti mabali na pagturugan. Kadwak mat ni Diego. Anya? Nabiit kayo pa'y laang, simurot kan kwa. Awan tirong ba nga pagdanaga? Agkasar kami kano no maurnos ti amin. Kasano nga rod, no adagayam ing kasar na asabali. Apay ayang ipapilit mo nga adda asawa na. Awan ko naklangarudan. Ayun gayam, nasabat mi idikalman ni Nana Mara. Anya? No nakita na kayo ka ni Diego, sigurado ang maamwanda ijay lugar tayo nga addan ka dedate mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Ambisyosa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan launay ni Nicole. Numapan ni Diego, iti pagpapaayanda a restaurant. Idi agangay, nagaram ni Diego kan ni Nicole. Kat sinong batan matadagos ni Nicole.
Nga uray adda na kaibagakan kwa na, nga adda asawa ken putot daytoy. Nasair matirik na ni Cristobal, itinaamuan na. Idi na pan nagdate na Nicole, ken ti kaayan-ayat na. Nasabat da ni Nana Mara. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ana paulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay aya nga ipapilit mo nga adda asawa na. Awan ko naklang arudan. Aywan gayam. Nasabat mi idikalman ni Nana Mara. Anya? No nakita na kayo ka ni Diego, sigurado ang maamuan da iti lugar tayo nga adan kadedate mo. Ha? Ay, sigurado lakit di nga iwaras dayjay abakat. Ama ano pagawidan data di na oras. Si kantumat nga men. Uray pagawiden datano dita kayat. Maipapilit da ka di? Saan tan nga ubing? Tapno sumurot talat na iti kayat da? Imbag ta nasabat ka, Debra. Adanas ka na maamuam. Anya ka di dayta? Kasla importante. Nagapo ak iti syudad di Kalman. Nakitak di anak mo, nga damang salsalabay kan kuana. Apayasal sa labayon da. Masakit nga ta. Nasa lunat. Ti kayat ko asawan. Lalaki, ti kasinsin na labay na. Saan na ka di akadwa ni Melba? Awan matadakitak ni Melba. Isulaeng, kan ti lalaki, amang salsalabay kan kuana, tinakitak. Kaano ka kadimanen ama panijay ta umayak mamat? Ay, jak pa'y amo no kaano. Bayam, taington mapanak. Ibagakkan ka, tagkuyog ta. Sige, inakaw, tagdardarasak. At dapat papanak, ditakan. Jesus! Sa baling haruden tinasarakan ti luko nga ubing. Ay namang ibabaeng. Agmay-may sa akan sa manon dita silidyaw, basang. Wan nga rod nana, napanmanan nagpasyar di gayam ko. Panagkita ket dakkel tinagbaetan ti edad da iti dayjay a lalaki. Ubing ni Nicole ama idilig ijay lalaki. Wan nga rod nana, 50 atawon ti baet da. Ay, hawan mo't dit dakas na Tilaeng maday, di na pa'y unay am-ambo day di asoldado. Wan nga rod nana, day tati ibagbagak, ngam dinak matdenggan. Nataer ngamin kat day di asoldado. Kaaduan na nataer kat kamatan dagiti babae. Iso nga rod nana, oray kuma no awan asawa na. Agsagana kayo. Adda kanu nakastrak a rebelde. Adda nakakita, anagnada iti imburnal nga awan danom na. Sinurod na ti pagnanti danom, nung kasta agtodo. Sir, kan tayo kadin timburnal, sir? Man, move! Agsinuporta tayo. Basta agsinyasak. Agarudok tayo amapan kadag iti sinkholes. Ngagturong iti imburnal, iti sirok ti kalsada. Sigurado, ije ti limod apag pagnanda. Yes, sir. No iti sirok ti ayanda. Tinagantay la iti bomba. Awan ti agdardarasudos. Siguradon tayo pa yung umuna. Adulakit di ti madadala kalsada, no agdarasudos tayo. Matarimaan tumat lang, sir. Tapno maparmak dagita managdakdakas. Ala, dagiti nabibilag nga armas ti alaan tayo. Sige! Man! Move! Anya dayjay, rani ti paltog. Ay, susapo. Ang mga noda kalaban dagiti soldados. San unay nga adayo dito'y dayjay ha? Ngam, apay akas launag ti daga ti ayan ti ranipak. Kasano ko mga unag tidaga? Kasla nga rod na babaapas at ti ayan na. Ha? Ay, sus. May isagmak tukat dagiti soldadon. Ikararag tangawan ko mati mapasamak kadakwada. Ni Diego ati ikararagang. Saan kumamo takasta ha? Amin kumaamang isaksakit itigimong, ikararagan ta ida. Ay, dagitan tumay ama nagdakdakas. Ikararagan tamot ida, asapay kumata makapanunot da itinasayaat. Saan kat akinadakas?
Nangag mo ka di ti damag iti radyo? Ay, jak pa'y mat nagdingag iti radyo, taday naramid ko. Apay ka day. Adda ka no gubat ija igit ti syudad. Sus, pakawanam. Adayo ka di iti ayanda, Nicole. Asidagmat ija ayanda, timbaga ti radyo. Rinupak ka no. Disgrasya samot ti maganab ti anak ko iti syudad. Amangan pa'y no dinis grasya ti nakita ka magsalsalabay kunkwana ah. Imbagak nga minasaanan amapan. Impapilit naman. Anya nga ita. Ay, kwa, ay, jak pa'y kaya ti agpasyudad ka dagitoy. Ang mga numatamaan anak iti kunada na yaw awan abala. Ay, narigatan. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, Mat. Ada ka dumat gubat dita. Apay adi ka pa'y laagawid. Saan mat aditoy ti ayan ti rinupak? Adayo kami, Nanang. Kasanaw no makadanon di tayan yaw. Agawid kayo kit din. Saan amabalin nga agawid kami, Nanang? Adda trabaho mi. Manumat lang ngay ti sweldo makaservidora. Pagbayad mo pa iti abang ti silid yaw. Ay, Nanang, saan kayo kadi nga agdanag? Agawid akto no agkasar kami iti kaayan ayat ko. Agyan kanto ka di ditoy no at asawam. Ay, saan Nagrigat ti biyag di taaway. Di ka kadimabutang no at damanan rin nupak dita. Nanang, mabalin mi mat ti agpak ni. Nangag ko ti saritaan nyo kaninanang mo. Api nga imbagam nga agkasar kayo. Ay na, friend, awan papanan na no di agkalay sa kaminto. Apay, imbaga na ka di nga agkasar kayo? Saan ka di nga imbaga na laeng sakbay asinong batam? Kwa? Ibaganan to, tasyak kano ti ayatan na. Saan kat ati pinututan na. Sapay ko ma, taiyawis na ti panagkasaryo, sakbay nga agsikog ka. Namin anon asimurot ka kenkwana iti hotel. Naragsakak no kasi nga agpa-share kami. Igatangan nakpay no adi ipagatang ko. Kasta tanabiit kayo pa'y. Ngaminton bumaybayag, amangan no saan ton. Ay na, saan ka kadi nga agduwa-dua iti kaayan ayat ko. Mariknak ti panangipatag na kanyak. Agdan na kami kano. Pangururayan mi iti panagkalay sa amin. Ado ti nagsanod a kalaban, sir. Kasta nga rod. Adda sekreto a tunnel iti ruwar ti syudad. Talaga alo ko dagi dyan managdakdakas. Plano da nga agawin ti syudad. Adda ka numang supsuporta kadakwada, ang nabilag a tao. Talaga managdakdakes dagita. Kaya't da tagikwaen ti saan da akukwa. Isungarod nga adda tayo, amang salaknib iti bukod tayo apagilyan. Pada tayo met ida a Pilipino. Ngam sabali ti ugali da. Tagikwaen da ti saan da akukwa. Kumusta kayo ngay ngagkakadwa? Awan ka di tinadangran kada kayo? Awan. Addang amin iti unag ti imburnal dagiti kalaban. Imburnal? Apay nga iti pa'y imburnal? No sana pa nagtutudo. Awan ti danom iti imburnal. Adda inaramid dagiti kabusor at tunnel iti unag ti imburnal. Kasano yun, amuan? Adda sibilyan ang nangitiktik kada kami. Nakita na ang naglibas dagiti kabusor. Kat nagturong da iti kabambantayan. Nasirib da. Ngam nasirsirib ti nakakita si Bilyan. Wen nga rod. Isumat lagayam akasla adayo ti ayan tiranipak. Ta iti gayam ngarab ti imburnal ti ayan nyo. Imbag nga rod. Tada nakatiktik katakwada. Kat ita, mabuteng dan ang magnapay iti imburnal. No saan ko napuntahan ti loudspeaker? Di tayo ko manaduktalan. Ang nakarecord lang gayam, tiranipak ti paltog. Wen nga rod, sir. Nalaying iti kalukwan, dagiti managdakdakas. Kunak kiti no pudno nga armas dagiti agrani pa kan itay. Wen nga rod. Ingkabil dalagayam, tapno makalibas da. Kat inton maminsan, awagan tayo amin dagiti kakadwa. Tabantayan tayo amin nga exit points da. Gaburan tayo kat kung maamin ida na mabalin. Tapno mapupok da iti unag. Ammo da nga ammo tayon ti sikreto da. Saan da siguro nga ulitan ti sumrak ijay.
Agsabada kan patay, no mo nagdapay. Agalerto kayo kakadwa. Adda kano kakadwa dagiti naglibas ama nagdakdakas. Kat nagwaras da kano. Manan, kasano nga ta agibusan da kita managdakdakas. Ala, agsagana tayo kit din. Mapalaban tayo manan. Anya kat dagita na tattao. Awan ti mabalin tayo. Dahit ati sinapataan tayo. Timang salaknib, iti umili. Dahito yung matirigat na iti trabaho tayo. Iti anyaman nga oras. Bala ti intay sarangten. Sana bale. Adda umay akakadwa tayo. Ado kanun dagiti managdakdakas. Nabayag siguron dagita ditoy. Saan dala siguro ang nagpadpadlaw? Madlaw mo kadi dagiti babasit asabali a flag, ana iwagayway iti agduduma at tawa iti pasdek, iti asidag. Anya ti kayat asawan daytoy. Diyak maawatan. Amang ano dagiti kalaban dagiti soldado ti adda iti unag. Ha? Anya ti aramidan ta? Ada kanyak ti contact number ni Chris. Iyawag ko man tapno ang muda. Kabusor ka din tinangiwagayway? Nalabit. Flag ti rebelde siguro dagita. Nalabit akayat na nga agawon ti pasdek. At daman nga tan mapasamak arino pa. Iyawag ko man no anya ti kunada. Amangan no rebelde nga agpaiso dagiti adda iti unag ti pasdek. O sige, agawaam nga ron. Hello, Melba. Nakaawag ka, Mat. Chris, kayo man kitaan dagiti babasit ana iwagayway a flag iti pasdag iti abay ti restaurant. Anya? Babasit a flag kunam? Wan, adda flag iti amin atawa. Saan matngarod a flag ti Pilipinas? Sige. Agyaman na kitinyawag mo. Anya nga ti aramidan nyo? Adda kakaduami nga umay mangkita iti imbagam. Numakumpirma a flag dagiti rebelde. Pumanaw kayon dita. Ha? Apay pumanaw kami pay. Sigurado nga adda mapasamak arinupak. Kasta ka di? O sige, ibagak ka dagiti kakaduak dito eh. Ala, yawag ko ken ka adagos. No rebelde dagiti adda dita pasdag. Anya ti imbaga ni Chris? Ada ka no umay mangkita. No flag dagiti rebelde, pumanaw tayo kano dito eh. Ah? Gubat ka di manan? Uwan kano, no rebelde ti ada iti unag ti pasdag. Tinangiwagaywa iti sabali a flag. Ay, kastoy gayam ti biyag ti soldado. Agsabada iti pagad, anyaman nga oras. Ready, men, move! Rumaw tayo manan! Yes, sir. Para magan tayo dagita kabusor. Nakasagana kami, sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, namuan ni Nana Debra, babaan ka ni Nana Mara, nga dan kaayan-ayat ni Nicole, ijay syudad. Iti sabali abangir, naipasungal iti rangat nagiti soldados. Namuan nga ron ni Nana Debra dayta, kat kayat na apaawidin ti anak na. Ngam saan akayat ni Nicole ti agawid. Iti may sangal daw, adu ti naiwagayway a flag ti rebelde, kadag iti pasdek iti syudad. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas a napauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ready, men, move! Rumaw tayo manan! Wait, sir. Para magan tayo dagita kabusor. Nakasagana kami, sir. Umuna ka, Diego. Sufurtaran da ka. Bumalasi yung kay ti kalsada. Sumaruno kami. Wait, sir.
Ang nakabuso rin dyan. Yeah! Sigamat ti sumaruno. Darasam! Well, sir, agdiretso ak iti pader iti asidig ni Diego. Imbag tadada iti basement ang nagpak niyan tayo. Medyo nabayag tiranipak na kiti paltog. Adawn samot bomba, tanapig samot dun. Kasano nga tano adda mapasamak ni Diego. Sapay do abulan at ajak nagsangaili. Kaya't mo asawan, masikog ka, di kayo pa'y nagkalaysa. Wan nga rod. Kunak no sa anak pa'y ngagsikog. Ay, day takot tay kunak. Di mo ko mainuray ang nagkalaysa kayo, sakbay anak idan na ka. Nalpasan ti amin. Saanin ang may babawi? Di may sakanton nga inangawan asawa na. Kasanon no agpayso nga dagayam asawa ni Diego. Anya? Ay, madamaman gayam mo tirino pakijay syudad. Nakaamuam? Kasta tinyos iti radyaw. Ado ka no ti rebildi ijay. Kaya't da ka nung agawon ti syudad. Kasano nga tati anak kon? Kas dala siguro marabutit nga aglemlemang iti abot. Ay, napantumot nga min ijay. No di ngagla ko makanyak. Sapay soldadon sa mo ti kaayan-ayat na. Soldado? Imbaga, no adda mabalin apagyan ang daaday da mairaman. Kasano no simurot iti soldado kat nairaman. Ay, nasaan kumamata? Ay, nailiklik iti trabaho dito'y away. Ngam riribok mat tinapanan na. Imbag tadaday ti basement ti balay ko. Kasanungay do awan. Un nga ron nana. Imbag laangan tawan nakastrek a rebelde dito'y. Ti dakas, no agbayag day to arin lupak. Kasano no maibus ti abasto tayaw. Sapay awan pa'y kuryente nana. Natamaan samot ti linya tayo. Ay, un lakit di abalasang ko. Ay, no maibus ti kakaiso na kandila tayo. Kasano tayo pa yan? No apay mo't ngamin dagita rebelde No niya launay ti kayat na dagita. May ramraman tayo pa'y kitden sibilyan. Kasano kami pa ngayon makaawid ijay lugar mi nana. Ay, ang mga naawan pa'y makabiyahe balasang ko. Tamadama ti rinupak. Ado ka nung amin tinakastrak a rebelde dito. Imbaglaangan nana. Tawan ti imay dito'y balayo. Ayan ni Diego. Apa ajak makita? Saan nga ta akimuyog kadag iti daduma akakadwa? Idi nagtataray tayo, Commander? Kumlam ka! Ada mo ba? Agpatulitan iti babang! Tantanitan, sir. Imbagta na si puta ka. Imbagtasan abimta kadagos. Ayan nga ta ni Diego. Di na nga ta nasiputan tinagturungan tay-tay. Padasan ta sublihan. No agkalma ti putukan. Padasak nga awagan ti cellphone. Agawa ama. Delikadon dito ehenda. Apay ngagtip-tip tayo ti barukong ko. Ang mga no at damot ipasimudaag day ta panagtibayong balasang ko. Kasta nga tanana. Asino tinalagip mo adagos, idi nagtibayo ka. Ti ama ti sikog ko, nana. Adda nga tadakas pasamak na. Ay, di tay ammo. Ngam kunada, ano asino kanu ti malagip mo, no kasjay nga agtibayo ti barukong mo. Adda iti paggad, kasta ka di, nana. Ay, no saan apagsayaatan? Ang mga no, pagdaksan, balasang ko. Sapay ko nga pagsayaatan nga rod ti itdan to'y panagtibayo ti barukong ko, nana. Naawagam ka din ni Diego. Agriring ti cellphone na. Ngam saan mata sumungbat, sir? Sige. Suportaran ka. Aging gamakadanon kay ti pader. Kalpasan na. Suportaran nakmat. Taumayakmat. Sige, sir. Tumaraya kun. Sumaruno ka maten! Sumaruno akmat. Naimbagtasan ka na tamaan, sir. May sapay ablak ti tarayenta. Ag sinuporta tamanan. Barang makita ta ni Diego. Sige, sir.
Umuna akmanen ijay. Agtultuloy ka di pa'y tirinupak. Uwan ka no, pasaray ag pipinaltog da. Intun kwan, sumardeng. Ado ka di dagita rebelde. Anya ka di ti panggap da, tamakirangit da pa'y. Saan ka no pa'y nga ammo ti bilang da? Tada da iti uneg ti agduduma apasdek. Kaya't da nga agawon ti pasdek. Bumbaan da ka di ti pasdag ngayan da. Kapilitan akasta no di da pa'y la sumukaw. May raman tukit din dagiti sibilyan. Ti anak ko launay. Ay, nagpaknida mo siguro na. No awan la katribil di anapan iti pagigyanan da abalay. Malisyam ayat ti bomba. Di namat amo apilyan ti rebelde kan sibilyan. Saan da mat abasta bumbaan no awan rebelde? Sir, ni Diego. Ha, dara-dara. Adda tama na, sir. Sige, ipantay tinatangod a lugar. Kat agasan tati sugat na. Di ta maipan adagos iti pagagasan. Taado dagiti kabuksor. Napukaw na tipuot na, sir. Adu tinagsayasay adara na. Tulungan na ka. Ta first aidan ta ni Diego. Yes, sir. Naot ti sugat ko. Gapsuta ka. Ikanda ka pa iti agas, apangontra iti utot. Di mo unay marik na ti sakit. Atoy. Sige, tumaram da ito eh. Kasano da ito yan? Gapsuta ka. Di mo't mabalin nga ipanta ka iti pagagasan. Adu pa iti kabusor iti aglawlaw. At adda maisagmak tayo. Nurumwar tayo dito'y naglimangan tayo. Ang mga namaadasa na kiti dara. Aganos ka pa eh. Intun sumipmet. Sigurado ang makarwar tayo dito'y. Nakaturugan ni Diego, sir. Napusyawan. Gaputado tinagsayasay adara na. Imawag ak matan iti medics. Barang addada intun madamdama. Imbagak matan ti lokasyon tayo. Sapay la kumataw may daadagos. Dua asaka na tinatamaan. Delikadong ti kasasaan na. Ngamawan maaramidyan ta. Madlaw kumot da ita, sir. Narapet tang agpaiso dagiti tama na. Ngam agsaysayasay lata ti dara na. Kaasimat ni Diego. Kasanong ti pamilya na. Huwan nga rod, sir. Makapuutan ni Diego. Imbaglakit din, tayo may adagos lagi ti medics. Nakadanon tayon dito ospital. Kaasimat ni Diego. Nadangran dagiti saka na. Kat masapul ang maputad. Kasta ti imbaga ti doktor, sir? Inawagan dan ti asawa na. Tapno da mga sikas kun kwa na. Umay kadipay dito iti asawa na? Bueno, ijeton ospital apakayakaran ni Diego ti papanan na. Agsasabat nanto iti ospital apakayakaran ni Diego. Kaasimat ni Diego. Saanen ang makasubli a soldado? Tamaputi den dagiti saka na. Impaglaangan ta nagsanod dagiti rebelde. Makasubli tayo matlang iti sigod at trabaho tayo. Ngamapay nga awan man lati awag ni Diego. Amangan no makumikum da pay laang. Hindi man la umawag. Tapno amok na ti kasasaan na. Amo na ka di amasikog ka? Saan ta sorpresa ako ma. Naibaga na nga agkalay sa kami. Ngamti sa ludsod, apay nga rod adi na ka man laawagan. Barang umay danto inton manglukat ti restaurant. Manglukat tayo kano, kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Oh, kumusta? Apay nga awan ni Diego. Bambantayan ti asawa na iti ospital. Ha? Ospital? Anya tinapasamak kan kwa na? Napaltugan ti dua saka na. Kat pinutid dan. Ha? Ay, kaasimat nga rod no kasta. Pudno nga rod nga adda kasamyento na. Wen man, iso tinawagan ti opisina mi. Kat iso ti mangbambantay itakin ni Diego. Sapay ni namnaman ni Nicole nga ikalaysa ni Diego. Kasano ko mga ikalay sana. Kat adda lang nga rod den asawa na. Ayan ka din ni Nicole. Sana simrak. Maditibagi na.
Kaaginaw ngamin. Anya? Aginaw? Imbagak mat ngamin kan kuana, nga dan asawa ni Diego. Saan ka kumamakmaklat iti ibagak ha? Pakiredom ko matipakinakam mo. Anya dayta, ibagamon. Imay ngamin ni Chris iti restaurant. Imbaga na anapaltugan kanu ti saka ni Diego. Kat impanda iti ospital. Anya, sa dino nga ospital tamapana. Saan ka kano amabalin amapan ijay? Taadda ijay di asawa na. Inawagan kanu ti opisina. Anya, apay asaan na siya tinawagan da. Agsipod ta ti kasamyento ti asino man a soldado ti maawagan, anyaman ti mapasamak kadakwada. Kat, kumustan ti kasasaan ni Diego? Saan ka nun ang makasubli ka soldado? Tanaputo don dagiti do asaka na. Timot kasamyento na ti mangawat iti benepisyo, gapo iti napasamak ka ni Diego. Anya, katsyak, kasanua. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naibagan ni Nicole ken ni Melba, ngagdadagsenan da ito'y. Kabayatan na, rinaot dagiti soldados dagiti rebelde, ket napaltugan ti duasaka ni Diego. Napakaruan ti saka na, isu akapilitan a maputed. Naidanon mat ken ni Nicole ti napasamak. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ti kasamyento ti asino man a soldado ti maawagan, anyaman ti mapasamak iti soldado. Kat, kumusta ni Diego? Saan na makasubli ka soldado? Tanaputod, dagiti do asaka na. Timat kasamyento ti mangawat iti benepisyo, gapu iti napasamak ka ni Diego. Anya, katsyak, kasano akon? Sapay masikugkan. Aganak kaabalasa. Masapul asan ang mapaay ti ambisyon ko nga agnaad iti syudad. Anya nga ti aramidam. Kasano na aganak kan? Di kapilitan nga agawid kan iti lugar tayo. Sigurado nga gungot dagiti dadakkel ko. No maamuan dati kasasaad ko. Anya ka di ti pampanunutan. Naliday ka man. Malagip ko ni Diego. Dito'y kami anang kita. Inarapang ko ang babaan kan ko, ana. Agnaadak dito'y syudad. Ngaman niya tinapasama. At damat gayam asawa tiyawanan bain alalaki. Madingamin, no agaramat ka iti sabali at tao, tapno magunod mo ti ambisyon mo. Uray anya ang pamuspusan, aramida. Saan ka dingad-adda na isagmak ka? Nagsikog ka, adi na oras. Awanan bain ngamin daya, Diego. Mga ramatak manan iti sabali. Napod ng samat ni Chris kanya. Anya? Aramata manan ni Chris? Apay kit dinasaan. Saan kumamot ani Chris? Nasimpot ni Chris. Anya? Apay analiday ka balasang ko. Kunang amin ni Nicole, nga aramatan naman ni Chris, tapno magunod na ti ambisyon na, nana. Apay nga rod amalidayan ka.
Adda ken ni Chris dayta, no paaramat ken kuana. Diyak ngamin kaya ta maisagmak ni Chris, nana? Kasla maawat ako, no apay adi mo kaya't ama isagmak ni Chris, balasag ko. Anya ka diti amuyo ang makagapo, nana. Agayat ka ken ni Chris, balasang ko. Ha? Saan mo't nana? No isakit mo ti may sa tao. Kaawatan nga addarik nam ken kuana. Mapanak ijay syudad. Kaya't mo ka diti sumurot kanyak. Kaano ka kadi amapan? Umayak mamat. Saan mat ngamin nga agawid dya anak ko? Enton bigat. Masapat tapno makadanon tadagos. Alaman nga rod, tay nakmangala itinatag. Taimbag lang nga ipasabat kumat ijay. Sana bale, tain tudo kanyak ni Nicole ti boarding house da. Green ti pintor na. Padasag ka pagawidan. Makapadanag mat no at damadama ga rin no upak. Saan mat kadi akanayon nga adda rin nopak ijay. Ne, da kayo matgayam, nana. Imbag man ta nakaumay kayo dito syudad. Wen balasang ko. Ayan ka din ni Nicole. Aday di silid mi, nana. Nakaidda. Madmadi samot ti bagina. Agurigor ka diti anak ko, basang. Saan, nana? Ala, umay kayo tamapan tayo iti ayan na. Alaman nga rod. Mailiwak pa ikat kan kuanan. Sino ka diti kadwayo nga imay dito eh? Ay, ni Mara. Ngam ada ka no papanan na. Insuro na laeng dito, isa napanmat laeng ija papanan na. Umay kayo nga rodan. Tamapan tayo iti silid mi, nana. Nanang, asino ti kadwayong imay dito eh? Kasano nga amuyo dito eh? Insuro ni Mara. Ada ka dirikrik na, tanakailad ka mat? Awan, nanang. Nabanugak la siguro. Tanagmalmalumak ang nakatakder iji restaurant. Agawid talaengan, tapno saan ka nga agmalmalam ang nakatakder. Diyak kayat ijay away, nanang. Kayat ko dito yung syudad. Apay ka di adi mo kayat ijay. Katawan mo't unay adu at trabahom. Awan ti pagsweldoan ijay, nanang. Awan makukwarta. No kayat mo ti kwarta, ingka makitang dana. Diyak kayat yagmalmalam nga agkainaran, nanang. Debra, agawid ta ka din ijay away. Di mo matkadwa ni Nicole. Kunak man no yawid maun. Saan namat akayat ti agawid ijay away? Kayat na kano dito eh. Ti kinawan siguro ti pagswelduan ti saan na pangayatan ijay lugar tayaw. Day tama ti rason na. Saan kumat nga rod ang mapilit? Anya pa'y ngay. Inta nga roda ijay terminal ti basa. Huwanan na kunak no mayawid ko ti anak ko. Saan mat? Kat umay kantumanan dito yung syudad nga umiliw kan kwa na. Ay, anya pa'y ngay, no di kasta. Saan akas idi, anakahitan alert tayo. Mabalinan ti rumwar. Basta saan nga itirwar ti syudad. Intamamat mang restaurant, sir? Iti restaurant, akanayon yung apapanan idi kan ni Diego? Wen, sir. Sir Patak man jay may sa servidora ijay. Nasingpad kan napintas. Ikagumaam nga ruda, barang makaasawa ka maten. Tapno adda pakidayaan. No kaya't naklakit di, may sakan to aninong sir. Ariglado, di talagayam. Uray tumulong ak pa iti gastos. Nagmayatin nga no kasta, sir. Adamang tulong kanyak iti gastos. Isu nga ikagumaam. Nabayag basit adi ka imimay dito restaurant. Sige, agtugaw kayo. Adi ti menu book. Agyaman kami. Awan ang yaman na, sir. Chris, kumusta ka? Kastoy lata. Kumusta ka mat, Nicole? Kastilat naman. Itataawanan ti rebelde. Mayalis kayo kadimanan iti destino? Urayan mi, noan niya ti order iti nga to.
Maawan ti order. Dito'y kami pa eh. Nasaya at matnogyan kayo pa'y dito eh. Nataltalgad mat na ang ti syudad, no da kayo ang soldado. Kaya't yung kaditi ka dami? Permian, kasano kami kumano awan kayo? Tinagi ko siguro dagiti rebelde ti daduma apasda. Diyak makita ni Melba eh. Ayan na ka di. Tumultulong iti kusina. Nagbakasyon nga mintay kusinero. Amom ka di, nga idi adda ka diti kusina, imay da Chris. Kasta ka di? Sikat nagserbi ka dakwada? Una, penayaban na. Ay na, nagragsak pa'y amakisarsarita kanya. Barang iso ti pakabuklan ti ambisyon ko. Apay aya nga aramidem nga abalbalay ti ayat, gapo iti ambisyon mo. Siyempre, tapno matungpal ti ambisyon ko, ti arapaap ko. Imo na, naisagma ka ni Diego. Masikog ka pa yan. Saanan ita? Ini, apa yan? Kanayon ka matan nga aguyak. Apay nga min adi ka mapanagpa-doktor. Ay, adayo pa'y itibagis na itinuuyak. Nakalang abak la siguro iti agdudu mga asok, iti adarin no pa. Imbaga damot nga min idi nga agmas tayo. Di ka mat nagmas. Ay, masikuranak nga rod, akanayon anakamas. Hello, Diego. Kumusta kan? Kastilata, bro. Nakatugaw iti wheelchair. Maladingita nakparakan ka, bro. Ngaman niya nga rod. Sana bale. Ta saan kayo umat nga agrigrigat iti pamilyam? Well, matkindi. Ngam, dumalat ta. No kumpleto ti saka. Makapan ka iti kayat mga papanan. Wen matkit diya, bro. Kasano kayo matita, bro? Awanan dagiti rebelde. Idi simang pet reinforcement. Nagbutang damot laeng. Agyan kayo kadipay dita. Nalabit. Awan pa'y ngamin ti order iti nga to, nga umalis kamin. Kastapay bro, umawag ak tumanen. Bye. Oh, aldawan. Apay adi ka pala nakarubwat. Intan iti restaurant. Nagdagsan ti barokong ko. Aglaladot. Saan ka kadi asumrag? Ay, barang makaumayak inton malam. Tani, marigata nakiti pa nagsikog ko. Uyak kan tumat namin nga uyak. Kaduan kan iti doktor. Iturog ko lang ito eh, mayatan. O sige, maturog ka nga rudan. Tamapanak mo tan iti restaurant. O sige, taumayak inton malam. Ne, si kamot gayam dayta. Apay Melba, di na ka din mabigbig? Nakangato nga min ti basbasaem ang menu book. Nakalingad iti rupam. Punaklakit din no di na kon mabigbig. Nakapili ka din iti orderam? Wen, dahito man awan samat ni Nicole. Awan, kunana nga inton malum asumrat. Kastagayan. Mabalin ka diti umay pumasyar iti boarding house yun? Mabalin lata ah. Ada ijay ni Nicole. Di ka matsimrat itay. Umay ka no pumasyar ni Chris dito inton madamdama. Ha? Umay pumasya? Ay na, imbagman. Agsagana, tap na napintasak, iti matang na. Sige, orayam nga rod. Nabanugak namin. O sige, taurayik ni Chris dito'y salas. Kumarkaron samot ay tauyak mo. Kan madlaw akimutong ka. Madlawan ta tiyan mo. Noon nga rod, saanan ang mailamang ti tiyan ko. Sapay sigod nga dabilbil ko. O sige, tama pa na kundi ta si Led. Anya nga tanga oras ng umay ni Chris. Diyak mo no anya nga oras. Orayom latan. Imbagman tayo may kapinmasyar dito boarding house, Chris. Apa yan? Imres ka met? May mayat kit di atap na sexy. Sexy ama si Kog? Anya nga
Dati kinaot na iti bulsana. Face mask. Ayan ka din ni Melba. Mabalin ka di pakiayab? Sige, painak ayaban. Agyaman nak. Nag-face mask kit din iti sangok, idinaguyag ka. Jaske, kaariyak na kaditilo ko. Sinalbag day ta, Chris. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, ti paggibusan, te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ayan ka din ni Melba. Mabalin ka di pakiayab? Sige, painak ayaban. Agyaman nak. Nag-face mask kit din iti sangok, idinaguyag ka. Jaske, kaariyak na kaditilo ko. Sinalbag day takis. Addan to aldaw mo kanyak. Inton kon, saan kon nga inay ayaban ni Melba? Ay, surun kon. Ni, ada ka mo dun. Awan ka di pa di sa nga ilim? Salbag day a Cristobal. Awan mat, saan nga imay? Ni, kunana mat nga umay. Ang mga adala ang nakataktakan na. Ay, uray saan ko ang makitkita day a Cristobal. Awan na sakit abakrang ko, ha? Ada ka di bason na kan ka? Apay akasaron mo di tao. Jak kayat akasango tilaad a tao. Saan mo't unay analaad di tao? Nagsingpot tupay. Agin sisingpet ano adda kayat na. Anyangay ti amok, ha? Manipod nagbalin a customer iti restaurant. Awan pa'y nakitak amading aramid na. Jak amoken kwa na. Nay, agmay-may saka mo't dito'y salas, barok. Awan ka di damel ba? Napaninayaban ni Nicole. Ngam, awan mo tanan. Sige, ta siya kung timapan mangayab ka ni Melba. At da itayon, nakitak asimbang pot. Agyaman nak na. Itay pa'y ngamin anapan inayaban ni Nicole. Nala, aguray ka laang di tabarok. Madamdama, umayon day jay. Nana. Madamag kuman lang. Adda ka di sakit ni Nicole? Ay na, manipo, jerin lupak ti rebelde kon soldado. Nang rugin day jay barok. No kasta. Nabayagan day jay nga uyak na. Wun barok. Di namot ngamin kaya ti mapanagpakita iti doktor. Melba, ilukat mo madiri daw ti silidyo. Mabit lang, nana. Anya ka diti maipay ko, nana? Itaypay ni Chris dita sa alas. Apay adi ka rumwar. Ha? Ni, adamot itay ni Nicole di tarwar, nana. Di na ka di nakita? Saan mo't kat ani Nicole ti sarungkaran na? Sika. Ha? Imbaga na ka di, nana? Ti amok kat ni Nicole ti sarungkaran na. Imbaw na ka no ni Nicole ang mga yabkan ka. Saan ka di nga imbaga ni Nicole? Saan mo't, nana? Awan imbagbaga na. Ay, rumwar kakit di ditan. Itaypay nga agururay jay tao, dita salas. Kung
Nicole ti pasyaram ako nam. Iso nga imbagak mo't kan kwa na. Imbagak ka di, ani Nicole ti sarungkarak. Sakbay nga imbagam nga umay ka sumarungkar. Ni Nicole pa'y ti dinamag mo itay ije restaurant. Dinamag ko laang ni Nicole, tanadlaw ko akanayon alumangan iti trabaho na. Kanayon nga rod ang maulaw, kan agkakapsot, sa aglaladot pa'y. Alo ko yung agpa-doktor. Ang mga noan niya daytan. Masiguradok ano si katimang ibagaamapan kayo iti doktor, naparpartak pa'y ngam alas 4. Wanan na kaadagos. Narigatan. Ang mga no ibagana, asyak ti ama ti sikog na. Melba, mabalin ka din ngayon tamatagpasyar kalpasan ti trabaho. Ha? Sa dino ko matipagpasyaran ta? Sika ti agpili no sa dino. Noan niya ti kayat mo. Kayat ko maten. Kaya't mo ka di tawisak mat ni Nicole? Ang mga no kumaro ti angkit na. Makabasol tapay. Apay ngay nga ibagam nga adda angkit na. Doktor ka kadi? Saan ka di nga angkit ti awag da iti kasjay? Kanayon nga aguyat? Saan tayo pa'y nga amunoan niya dayjay? Imbag no mapanagpakita iti doktor, tapno maamuan tayo, noan niya ti sakit na. Basta. Intag pasyar kalpasan ti trabaho. O may kasukunan ditoy. Sige, matungpal ti kalikagom mo. Agyaman na Melba. Sumbatan nakmatan na Melba. Napudnuakin ka. Saan ka di ani Nicole ti ayayatam? Iso nga minti mo na nakita kidi. Ngam, si kagayam ti talagang ay ayatak. Di nakadilukwan? Akas iti panangloko ni Diego kani Nicole? Nusong batan nak, agkalaysata. Sakbay amayalis kami iti destino. Ha? Kalay sa adagos? Tapno mamati ka napudnuakin ka. No kayat mo, kasarita kung dagiti dadakil mo. Sige, sumbatan ka. Ngam saan tapay nga kalay sa adagos? Ha? Agpaiso ka di? Sumbatan na kon? Di ka kadi mamati? Pues, no saan ka mamati? Ibabawik na Ay, ro. sana. Ay na, nakaragragsakak. Sinungbatan nakmatlaangan. Oh, kaano ti ipapanmi di balayo? Tapag sasaritaan tayong ti kalaysata. Aguray tapay mat iti sumagmamano abulan. Ha? Kasungsungbat ko pa'y laangkan ka? Agkalaysatan adagos? Hello, Diego. Kumusta kan? Ilo, sir. Imbag tadidak pala nalipatan. Si Kamat. Mabalin ayamat ang malipatan da ka. Kat nabayag tayo nga nagkakadwa. At ang sakit na patag nga ipadamag mo, sir. Dandanin sa mga asawa ni Chris. Diya servidora, naagnagan iti Melba, ti kayan ayat na. Kasta ka di, sir. Idanon yung to, tikablaw ko, sir. Ariglado. Deta lang ti badamag kugan ka. Bye. Kaano ka di man nanti ipapantay jay syudad? Kayat mo ka dimban ng ti agpasyudad. Wen ko ma, kailiw ko man nanti anak ko. Apag iso, mapanak inton bigat. Di agkuyog ta. Wen, tawan ka numat nanti bakbakan ni jay syudad. Wen, ta nakapanaw ka nun dagiti rebilde. Nasaya at mat, nakaamamak no kasjay nga da mapasamak arin nopak. Imbag tasaan nga amin apasdak kat sinarrak dagiti rebilde. Dagiti laeng kursunada da apasdak ti sinarrak da. Papalam ka di, maliw mo na. Ada date mi ka ni Chris, nga mabit kami laang. Saan kami nga umyan, iti papanan mi. Da kayon kin ni Chris? Sinong bata kon? Tanagdagulit mat ngamin. Kasta ka di? Ala, kumaro man ang tauyak mo. Madiday ta na. Ingkaagpakitan iti doktor. Mapanak to. Kasla ka na yun, nakpaya mabanog. Nabayag ngaminan day ta nga uyak mo. Binaybay am tumat ngamin. Kimutong ka, agam dakkel ti tiyan mo. Masikog ka? Pakawanan nanang. Masikugag ngagpaiso. Ay, karangganjang. Ayan ti amati si Kugmaw. May sa soldado nanang.
Sabali pa day tauyak mo. Ayaw pinakasikugkan ka. Adda asawa na nanang. Diyak nga minamong adda asawa na. Nagsagmak kalakit nga rod. Day taga di tinasarakam dito'y syudad. Sorry nanang. Didak ko manungtan. Ala, agsagana ka takaduan ka iti doktor. Ang mga nudakis pa iti mapasamakan ka. Anyat imbaga ti doktor a resulta ti x-ray. Adda ka no tama ti barak nanang. Masapul ka no apres ko nga angin ti malang abko. Kasapulan nga agawid ka ijay away. Tapres ko akanayon ti angin ijay. Awan ti polusyon. No mabalin, diyak kaya ti agyan ijay away. No saan agapoy ti ambisyon mo? Saan ka nasikugan? Ken saan ka nadaan iti kasta sakit? Nakalang abak iti madi a chemical. Idi adda rin no pag ti rebelde kan soldado. No adda ka ija away. Awan ko madayta. Sapay nagad o ti reseta ti doktor nga agas. Naibaga ni boss iti restaurant, asumardeng kapay kano, aging gana adi ka makaanak kan maimbagan. Kaya't ni boss asumardeng ak nagtrabaho. Ladingitek, ngam kasta timbagana. Amangan kano no pumanaw dagiti customer, no ada agoy uyok iti restaurant. Kasta timbaga ni boss. Anya pa'y nga iti sirka kat masikugak matdan. Isingasing ko atap no maimbagan ka, agawid ka pa'y, tainton makaanak ka, di agsubli ka man nandito eh. Agbati ka dito'y syudad. Umay kamin tungot lang iti away, tatulagan min ti kalay sami ka ni Chris. Agkalay sa kayo. Imbagman. Itatawa ng trabaho. Kapilitan nga agawid ka ijay away akasursurun mo. Kapilitan ananang. Tawan matan pagbiag ko dito eh. Tainikat matan iti trabaho. Kastamat nga binanti ka sa saan mo. Kapo iti kinairresponsable miso akas ta tinagbanagam. Agsubli ang matlaang iti away adim makalak. Imbag ijay ta saan ka maisagmak. Inton makaanakak. Agsubli ak matlaang dito'y syudad. Kat, ti anak mo, panawam ijay away. Agyaman na kada kayo amin, iti itadabunuyo iti kalay sami ka ni Chris. Agyaman kami amin kada kayo, kakabsat. Kablaawan kayo. Imbag ka pa'y Melba. Taingkalay sana ka ni Chris. Ay, agyan kayo kadi dito'y away tayo. Ada kanugatangan ni Chris abalay iti syudad. Kaya't masawan. Addan to balayo ijay syudad. Kastamot ti ko na ni Chris. Agpaimbag ka ha. Ada pala ang uyok mo. Nagkasat kan. Kasta ako maaman. Kaya't ko ti maadaan iti balay ijay syudad. Apay analiday ka. Umapalak itigasat ni Melba nanang. Siyak ti mo na nga inaram ni Chris. Ngam ni Diego ti sinungbatak. Gaputan na tataar. Inton maminsan, saan ka ngagdardarasudos? Gapula ang iti ambisyon mo, mga ramat ka iti tao. Ay sana nasaya ati kasta. Itaan na amiris ko adye tao asaan ko nga ingkab kabilangan. Isugayam ti husto ti aramid na. Sinayang mo ti gundaway. Si kagayam ti mo na nga inaram na, ngam inwalin mo mait. Wan nga rod nanang. Kat jay pinilik, sakit tinakam ti impaay na. Naamiris mo ka din, amade ti mang tagibasit. Ti away at tinagibasit mo, isumatlaang ti kamangam no at darigat mo. Ay, apalak tinasaya at agasat ti gayam ko.
nagsayang nga ambisyon, tasabali tinakagunod. Nupay kasta, agbalbaliw kan, para itinasaya at amasakbayan yo, itipas ngay munto. Da kayo matimasabat ko. Papananyo ka di. Agsubli kami di syudad. Mapan mi kitaan di gatangan ni Chris Abalay. Kasta ka di. Kat, agsubli kayon to ka di pa'y dito eh. Una, mabalin ka di alipatan tinaggapuan. Uray matunoy ti anyaman nga ambisyon, saan latta mabalin alipatan tinagtaudan. Sumarungkar kamin to latta ditoy. Imbagpay kan kamel ba? Nasaya at tinagbanagam. Siyak nga ambisyosa. Awan nasaya at anagbanagak. Tamad iti aramid ko. Iso nga agbalbaliw akon. Para iti nasaya at to amasakbayan mi. Iti agbalin nga anak ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.